Ni asenok den ojang ka dagi sarasademdi. Kibuba dang Tsüngrem, iba temeshi anepdang nai onok nisung koinaka yangi na külemtsü aidaktsüogo na tenüng asanger. Tang nungi tenzüker onoki na külemdang, Kibuba dang Tsüngrem, na temoatsü na taochi onok nisung shamadak tenangma. Mapang tatsüka yangi ano na kena tendang, nai onok ajak semdangang, nai meshiteta nai moajang. Yisu tenüng nung sarasademer, na mulungba ama asü. Amen. Kenzüngdangba 120, hymn number 120. Timtem tushi alidang, yipru tesashi aita. Tongtang ni O Yisu, yipruji maneni tashi, kü kidong tetajangma, tatem nung ni agia. Tanga tatsü tak maka, kü telai ne tasüter. Kü kija tetoktsüma, maneni ni yaria. Ni ne tatem amanger, teyari na nungi ta, ne tashi kang kübok nung, kü kola tongpang jang nai. Yimli bilem ne dak lir, kü menen nem pangtsüsa. Taneptsü ayong yima, ni merüka yangluja. Na sa taküm tsütsübo, mati ta kijem ta ja. Kü mulungi na arung, tatem makai alitsü. Ken züngdangba 126. Hymn number 126. O purtem ni sanreprang anung yimzür, tang tasemer arudagi takok anata. Lisa nungi taitsü ma Yisui ashir, ne takji nung noktaktita 130, hymn number 130. Ken züngdangba 144, hymn number 144. Yisu Temeshi zülongdang kü tatema ka yimla lir, kü manung ni tamang maka, pa dak dang mulung alemer, pa nung manung ni noktaker, alidanga puli semdang, alidanga puli semdang. bendi, Tenzüngdawa 153, hymn number 153. Senden metenzükdang nüngdaker metet pelar mezüngbuba nung, 14 nungi 16 February, aji ABAM-i ayongzüka Ao arogotem nung, sanüker aser kinungtsü kinungpurtem sentong ka Impur nung kanga junga agiogo, arogo aser fellowship 21 nungi tatener ajak agi 153 liasü. Asen arogo nungi sanüker Reverend Aiwati aser kinungtsü toa tena liasü. Tanübuba nung tanita aji 23-25 CBCNEI Harvest Conference asen arogo nung agitsü lir. Chiyongtsübo delegates asoshi dang renemja lir, saka sentep nung atentsü arogobur ajak pela shisa jaoker. Aser aji hokolbar aonung nungi tenzüktsü, 4 baji nungi iba tenla kidang tenzüktsü. Tasembuba nung 24 aji tanita asen arogo HECM School of Evangelism 1 sentong lir, sarasadem nung yaridi. Pezübuba nung ABAM Sesquicentennial photo album ayoktsü fellowship ajak nung angutsü, ta kiner lira kabi ken nung sen 500 agi angutsü. Tanü ya asen sanaker Reverend Kika Jamir, United Baptist Arogo, DZB nung tenzüker orientation nung tendagi pa atema sarasadem nung yaridi. Tanü aru ya aliba Honibar aji 24 February asütsü, MBCC ajanga ghonta 12 sarasademtsü ayonga lir, iba atema hopta tsüngda aji ghonta lemsara agütsütsü, iba nungja shilem agitsü sarasadema tadi. Tenüngsang Ken 122 asenok den yamai zünger. Kibuba kidangi asenoki oti ta shidang ni pela liasü. O Jerusalem, ne sengkümpong kübok onok tetsüng noktaka lir. Jerusalemji yimti ka ama akanga lunga yanglua lir. Aji agi kintem atur, oda Kibubar kintem. Kibuba tenüng nung tenüngsang agütsütsü, aji Israel asoshi agüja aliba ozüng ama. Kechiyong obendangba menden, Dawid kidong menden yanglua liasü. Jerusalem yimjung asoshi sarasademang, na meimertem azükarudakjangma. Ne jara kübok yimjung aser ne chuba kidang azük aru lidakjang. Kü atianutem aser kü tembartem asoshi, ni tang ashitsü ne dak yimjung liangma. Kibuba asen Tsüngrem ki atema ne tajungtiba ni bushitsü. Pa o ajanga amangbabur ajak moajang. Temeshi amungnü, Khrista azü nung süsema aliba amangbaburtem, kuinaka tanep yangi sentepogo nenok ajak pelashisa agizüker. Iba den külemi ainlen jajar aser social media ajanga share sa iba tekülem nung tendagi nenoka pela agizüker. Asenok ajak temoatsü ngura aotsü sarasadema mena tatida ayongzüker. Asenoki iba tekülem tenzüka ken ka tendi, Züngdangba 64. Ken Züngdangba 64. Khrista arogo indang. Lapokra asenok ajak külemi noktaker tendi. Iba tekülem nung temoatsü meshia sarasademtsü Mrs. Ajila Longchar dang asüngdanger. Sarasademdi. Aküm tetushi tenüngsang ajak Oba onoki ne nem agütsür, kechiyong na tetushi tetemsü, ne nem tenüngsang agütsütsü kanga dang tetemsü lir. Kibuba ne taochi yimli bilem tulu ajanga, ne chirtemi na külemtsüsa, iba senti mapang tajung Kibuba ne onok nem moatsü nung, Oba maneni onoki ne dang kanga dang pelar. Kibuba taküm Tsüngrem, ali meimchir tamakok tashimait agi sünger Kibuba, ne temeshiba, ne ain tashidak ranglokdang Kibuba Tsüngrem, ozü tashimait mokokmin ozü tai temenentem onoki bilemteter, Kibuba Tsüngrem, na yimli bilema onok dang ozü tamakok tashimait asoshi tatok agüjang. Kibuba Tsüngrem, na nungi Kibuba Yisu temoatsü talubusa onoki ngua kasa, aiben Kibuba Yisu onok temulungjang taroktiba nungi ne nem tenüngsang magütsütetba tashimait agi sünga lir saka Tsüngrem, tanabi dagi ne chirtem koi naka iba temeshi kidang aser tesem balala nungi Kibuba na külemdagi Kibuba Tsüngrem, onok ajak temulungjang nung Kibuba Yisu, ne tashidak rangloka Kibuba, ne aindak rangloka onoki na atangji nung aser tanela nung külemtsüsa Kibubai onok ajak meshitejang aser Kibuba nai onok moajang ta Oba ne tsüngdang mepishir. Kibuba taküm Tsüngrem, na külem naka mekülemtettsüba tia jenjang balala nung, ne chirtem jenti dang Kibuba moapu tesem balala nung, atsük shishia Kibuba ki telung nung na külemdagi saka Tsüngrem, onoki yamai sadem sadema na külemtsüsa, na onok nem taochi agütsüba, nai mapang tajung moatsüba asoshiba onoki ne tenüng asanger. Ne chirtem koi naka tetsübu tatenten nung Kibuba na külemdagi, Kibubai parnok ajak nem taochi agüjang ni ta Oba onoki ne tsüngdang sarasademer. Ano yamaji temeimbatem koi naka ali temangshi nung mokokmin timtem bener, shirang tapu balala agi tonger aser yamaji kuli balala agi Kibuba na mekülemtettsüba tia jenjang nung lir, O Tsüngrem. Onoki parnok dangi tsüngdong mutetaka Tsüngrem, na ajak takoksang Tsüngrem, na ajak nung kasa aliba Tsüngremi parnok dak kong shiadang, parnok ali temangshi nung aser tanela nung temulungjang tekolak shisatsü nung, timtema aliba madak Kibuba ne ain agi kong shia taneptsü agüjang ta Oba onoki külemi longjemer ne tsüngdang mepishir, O takoker Tsüngrem. Iba Dimapur Ao Baptist Arogo nungi ano ozü sanükertem aser ne tenzükertem koi naka jaka balala nung Kibuba na kuli südagi, Kibubai parnok ajak ajungketa amshiba ajanga nüburtem temoatsü ngudakjang ni ta Oba onoki ne tsüngdang sarasademer. O Tsüngrem, tanabi dagi Kibuba, sentong leniri anir külen Kibuba, iba tekülem nung shilem agitsü asoshi Kibuba, ne chirtem koi naka temulungjang nung sarasadema ne tsüngdang mena lir, O Tsüngrem. Ne Tanela Temeshi ain agi nai parnok ajak ajungketa amshiba ajanga, tekülemertem ajak temoatsü ngutettsü Kibubai moajang, O Tsüngrem. Yamaji ozü sanüker Kibuba Tsüngrem, ne taküm o Kibuba pelenzüka, ne chirtem nem Kibuba angana agütsütsü asoshi ne tsüngdang sarasadema ajemalua mena lidang, Yisu ne Tanela Temeshi ain agi, ne tenzüker taküm ajungkeba ajanga Kibuba Yisu, O ne tekülemertem ajak temoatsü ngur, ne temeshiba kidang nungi aser tesem balala nung külemertem ajak na nungi kasa temoatsü angutsüsa, Kibuba Tanelai ne tenzüker taküm ajungketa moajang. O Tsüngrem, tekülemertem ajak aser shilem agirtem, ne taochi teka nung bendanga yujadang, na nungi dang taochi temoatsü meshia sarasademer, Oba nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Tang mapang asenoki ter shilem aser temoatsü tenla ajanga Tsüngrem tenüngsangdi, aser iba tenla jayangtsü asoshi Dr. Imlitemsü Deacon pa dang asüngdanger. Asenok den sarasademdi. Temoatsü ajak agütsüsang, ozü tianglur kodaker Tsüngrem, iba mapang tajung nai onok nem moatsü nung ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Kodaker Tsüngrem, onok arishi anema toktsüba, aser onok alima nüngdak ajak peritsüsang Tsüngremji na lir. Kata onoki pei sasa akokba mali, saka nai moatsüba dang lir. Anungji onoki ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Tanü ne kilemboki aruagi, Kibuba Tsüngrem, ne chirtem koi nangati tenüngsang agüja, ne nem tenlatsüba renema lir. Kibuba Tsüngrem, onok nem tangatetba tulu agütsü nung ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Kibur Tsüngrem, onoki ne dak tenlaba ya onok amangba pur ka indang duty ka lir ta onoki angateta, ne nem aruagi Kibuba Tsüngrem, ter shilem aser tepela tenla aser temoatsü tenla koba bener arutsü lir Kibuba, item ajakji nai meshitetjang. Aserbo iba tenlaba ajanga Kibuba Tsüngrem, ne arogo tulu ya yangerteta temoatsü ma nung aniutettsü nai yariangma. Kodaker Tsüngrem, tenlartem ajak nai meshiteta moajang, aser iba arogo nai maneni moajang. Tang nungi shir iba tenlaba nung ajak shilem agidang ne temoatsü tenang ta sarasademer nai koma mulung yimjidang sa. Amen. Maneni teloki ken ka tenatadi. Tenzüng number 379, hymn number 379. Asen tamang yangludi in charge Narula Ai Jamir. Tang parnok nem mapang agütsür. Kensüla tajung agi amangba purtem ayongzük nung kanga pelar, Tsüngremi maneni tarutsü nunga nenok sempet aser taküm moajangma. Tang mapang nung layazüngtsü Mr. Watia Aier nem mapang agütsür, aser iba sülenji tanü asenok o jembir Reverend Wati Kicho pa nem mapang agütsür. Asenok den Mark tapu 9, tokong 14 nungi 29 tashi yamai azünger. Kodang parnoki nütsüngtem dangi aru, telok tuluka parnok meketa aser tezülurtemi parnok den o toktepa parnoki angu. Idangyongji telok ajaki pa ngua süngmang. Aser pa dangi asema oa salem agütsü. Pai parnok dang asüngdang, nenoki parnok den kechi asüngdangteper? Aser telok rongnung kati pa dang langzü, Tesayur, ni ozü chir shiba dak ola matokdaktsüba tanela ia lir, pa ne dangi anir aru. Kodangsa pa yagi timtemdaktsüdir, pa toktena aidaktsür aser tebang nungi puja adoker. Pai tebushiteper aser toki makümer. Ni ne nütsüngtem dang ya aridokjang ta asüngdang, saka parnoki makok. Pai parnok dang langzü, O tamang makaba putu, ni nenok den kobi ka alitsü, ni nenok den kobi ka aremzüka alitsü? Pa kü dangi anir arung. Parnoki pa Yisu dangi anir aru. Kodang pai Yisu angu, idangyongji tanelai pa kanga atepdena aidaktsü. Aser ali nungji lao aser tebang nungi puja adoka lungzü. Yisui tebu dang asüngdang, pa dak ya adoker mapang kobi ka asütsü? Tebui langzü, Lanua nungi. Aser aiben iba yagi pa mi otsü nungsa pa samatsütsü asoshi nungoktsüogo, saka nai langka inyaktsü kokra ozü dang aochiang, aser yariangma. Yisui pa dang ashi, Nai kokra ta, shibai amanger pa asoshi ajak takoktsü. Idangyongji tanur tebu jagi nüktsüima aimtena ashi, Ni amanger, nai ni mamangba asoshi yariangma. Kodang Yisui telok ka asema arua angu, pai temenen tanelaji arütsü, aser ashi, Na süwar aser tenarong tajak tanela. Ni ne dang ashir, pa dak nungi adokang, aser kodanga pa daki ti. Pai asa aser kanga atepdena aidaktsür adok. Aser tanurji tasü ama aküm, anungji aikati pa süogo ta bilem. Saka Yisui pa teka nung amer atsü mesü aser pai nokdak. Pa kodang ki kati aru, pa nütsüngtemi kibok nung pa dang asüngdang, Kechiba onoki aji maritoktet? Aser pai parnok dang ashi, Yamalaibo sarasadem dak alema kecha akia maritokteter. Tsüngrem moajang, asenok ajak maneni moajang. Temeim menden, Khrista nung temeimbatem. Temeshi amungnü Tsüngrem külemtsü asenok nem Tsüngremi maongka tulu agütsü nung Tsüngrem tenüngsangdi. Tang azüngba lai nungji ajemdaker Tsüngrem o ka lemsateptsü ni tukong 28 aser 29ji lepsha azünger. Pa kodang ki kati aru, pa nütsüngtemi kibok nung pa dang asüngdang, Kechiba onoki aji maritoktet? Aser pai parnok dang ashi, Yamalaibo sarasadem dak alema kecha agia maritokteter. Yamalaibo sarasadem dak alema kecha agia maritokteter. Sarasadem tashi agidang ta asüba nungji ajemdaker Tsüngrem o lemsateptsü. Iba otsü ya Mati kaket nunga asenoki Mati tapu 17, 14 nung ya angutsü, Luk tapu 9, 37 nung ya iba otsü ya osang tajung asemprong nung zülua angutsü. Mati kaket nungji iba tanurba ya nashira, agi shirangra ta zülua angutsü. Aser tang asenoki azüngba Mark kaket nungji süwar kümdaktsüba tanela. Aser Luk nungji temenen tanelai apuba ta, jabaso ka yamaji timtema aliba ka Yisu nütsüngtem dangi aniaru, aser yamaji Yisu nütsüngtem ibaji makok, saka Yisui aneptsüba idaki asenoki laishiba nungji angur. Anungji iba dakji ajemdaker ashiba ama, sarasadem tashi agidang ta asüba onük nungji amendaker, Tsüngrem o lemsateptsü. Telok ajak külemi ken nokdakdi. Sarasademer. Temeshi Tsüngrem, ne chirtem külemi longjemer, ne taküm o dangi meyiper taochi agüjang. Ne taküm o, ochi o, ain o ajanga onok den jembiang. Tanela Temeshi ajanga onok ajak semdanga. Tsüngremer taochi agi onok ajak semdanga. Kibuba ne o angatettsü taochi agüjang. Ni ne lar tilatiba ne taküm o jembitsü Kibuba itemsa kümdakjang. Yisu tsüngdang taochi meshir, Oba nai kü temulung yamaji dang sa. Amen. Amentsü. Anepdang saker, tzü ajemtsü akok sarasadema ta sarasadem, kimai azüka nung. Asenok aji mezüngbuba newspaper bener. Aser newspaper ji azünger aji. Tasüng newspaper to reprang nung asenok aji meteta lir, timba ka osang ta majungdang. Nisung nisung arishitepba, nisung asüba, teloko telok na aitsütepba, yamaji complain aoba kechisarena ajak to. Anungji ni tang yabo newspaper ya anepdang mazünger. Kengkembo to pela saker asenoka yamaji amati ta aser lua newspaper to, benarua newspaper to azüng tenzük nung, idak to aliba ajak dagi timtem agütsür. Na, anogo tepiyong atemaji ato bilemer. Ta asüji, nikong tsütsü mesüra aonung azünger aji. Iba otsü ya tang azüngba laiba ya, Mark tapu 9 tetenzüklen nungji ya asenoki züngra iba ya, Yisu aser pa nütsüng asem, Peter, Yakob aser Yohan parnok tenemi tur Yisu sentsü melenba to ataloker kenen alua ajurushiba ko ya. Na, yamaji Yisu sentsü melenba angudangji Peteribo, asenokbo idaki dang lidi arung. Na, Elijah atema ka, Mosa atema ka, na atema ka, semtua semsür idaki dang lidi. Tsüngremer sentsüwangshi taojiji tesümangtsü ajangshir idaki dang lidi asa o ya. Anungji iba nungi aludangji koma pelar alua litsü. Saka kodang yamaji alu, asenoki laishiba nungji angur, kodang parnoki nütsüngtem dangi aru, aser telok tuluka, parnok meketa aser tezülurtemi parnok den o toktepa parnoki angu tokong 14 nungji, telok tuluka o toktepa, rara pangsemba nai bo waji. Aser idaki telok tulu ta lir waji. Lokti tulu ka, telok tulu ka. Anungji asenoka telok tulu ako ya. Item telok tulu ka. Aser asenoki paper nung, reprangdang nung, iba nungji, iba telokji, ka ki ibaji aser ta asüba. Telok tulu ka o toktepa liasü ta asüji, aji tensaji majungba tia ka jur ta asenoki idaki angur. Telok tulu ta asübaji, idaki ashiba amaji iba jenjang nung ya o toktepa atsütepa angu. Asenok atema o telok tulu ta asübaji, asenok taküm nung, wadang nung, lokti nung tenok tangbatem, koba agi asenok meimprongdaktsür, shisa puludaktsür, khuret benaruba. Aser yamaji asenok taküm nung, wadang nung, takok mongudaktsü yamaji anokshishiba item tiaji asüdako. Asenoki laishiba nungsa Zakai otsü nunga Yisu reprangtsü atema telok tulua aliba agi Zakai yamaji na süngdong yang atutsüsa, aka mungudong yang atuba asenoki otsü nung meteta lir. Anungji telok tulu ta asüdang, yamaji asenok taküm nunga khuret aser shisa pulutemji asütsü. Aser tenetbuba nungji item denji shirnok liasü tesa, tezülurtemi parnok den o toktepa parnoki angu. Shirnok ya item ya, telok tulu ka, aser tebu ka par jabaso shirang aneptsü benaru, aser telok tulu ka den toktepa lirtem ya nütsüng tuko do ako ya. Yisu den asemtoa lir aser tuko do. Aser tezülurtem ta asünung, Yihuda nunger lokti nung, tezülurtemji, parnokji ozüng metetertem. Tetezü parnoki laishiba ya parnok teka kidang zülu. Anungji züluzüta ajakji parnok aser Phariseestem ya tezülur rongnungji aika tena liasü ta shir. Anungji tezülurtem jagi ajak meteta lir. Tashi tulu par lokti nung temeteter ta shir ta südi, tashi tuluba. Item telok jagi nütsüng 12, nütsüng tuko denji tokteperba asü. Nütsüng tuko nokdak dak mali. Parnok position do, parnoki, parnok dangi anepjang ta aru makok kechiba ta asüngdanger julura. Tanok shiba balala. Tanü asenok asen lima nung, asen linük nung, tamangertem anok shiba mapang ka asenok ya ne koshia osangtem nung angur. Tanü ashiko tamangertem koi naka pei tekülemdak mekateti timtema okronga lir, khuret lir, yamaji tashi tuluba agi nokpangba. Mochiner tashi ta südakok. Temenen tashi, aser lokti tuluba. Asenok tanü asen linük nung tilaba telok süra lir. Asenok ajak tiaka ashiko Tsüngremer maongka Nagalima nung süshiba ya. Tanga lima ka nung alia asenobo asenoka iba khuretji ngur lila ta. Yamaji tezülurtem agi arua o toktepaji tashi tuluba jagi kodaser, kodaser ta asüba asen taküm nung yamaji khuret balala aruba indang asenoki metemdangtsü akok. Idaki nütsüng tukoji parnok den o toktepa parnoki angu, telok tuluka parnok meketa. Idaki nütsüng 11ji, nütsüng tukoji parnok kimiyaktepa ka, parnok dang ya niaru, Yisu dang yaru, Yisu maru maliasüji Yisu nütsüngtem dang iba ya anepjang ta asünung aji tamakok angu. Makok anguji maksü. Ado. Yisu dak amanger nenoki ya aneptsütsüla do, nenoki aji inyaktsüla do, meinyaktetji asenok ajak dang. Aseni inyaktepa ka meinyaktet nung keta asütsü. Maksü tia nung. Na. Aser yamaji tetsübu nung, terata nung aliba tiaka. Ashiko tanü asen arogotem, asen linük nung, aser tamangertem, asenok ajak terataba mapang ka nung lir ta bilemer. Arogo jenjang melitepa tia keta asü ta bilemer. India lima nung rishikangshiba tapu koi naka adoker, arogo dak, tamangertem dak, iba alitsüba ka malitepa agi tangari mezüng meshir asü. Mesayutepa agi asü. Tamangertem tanela jenjang, tangari tanela jenjang angutsüsa ka melitepa agi yamaji anokshir asü. Tanü tamangertem atema menüdong ka kümer, tangari akümtsübua aji ta asütsü melena rishikangshiba mezüng meshiba tia ka nung asenoki idaki angur. Asenok ajai metet khuretji. Yamaji jabaso kati pa shiranga timla makai benaru saka taneptsü mako. Iba tsürabur position ba ya asenoki reprangdangra. Par jabaso ka ta lir laishiba nungji, Mati kaket nungjibo jabaso ka dang aliba. Aser idaki asenoki tang Luk kaket nungji shiogo pa ya kodang nungi, lanua nungi, tasü dang nungi ashiko teyari tapu aika bushidang benaru, Yisu nütsüngtemibo aneptsüra ta asüji aniaru. Taneptsü mangu, timla maka. Elenia odang li, elenia odang li, elenia odang li, ajak tamakok position kodaka. Tanü asenok taküm nunga, aser lokti nunga, kibong nunga, khuret kar, shisa pulu kar, lanurtem aliasü, ajak lenmang nung merangdanger, makok. A joko janga ta asünütsüka. Joko makaka. Ni atemabo, ozü kibong atemabo, ozü lokti atemabo ya dang asü. Timla samaba tia ka idaki tebu ka indang angur. Külen iba mapa nung telok kati taitsür tezülurtemi nütsüngtem aitsür. Tebu ka timla sama. Taneptsür telok ka, meinyaktepa telok ka, anungji iba lokti atsütepa rartepatsü timdang ajak tamakoker telok ka arua tenji. Khuret kechi liasü? Shitakba khuretji kechi liasü süra tamang makaba idaki. Tukong 19 nungji kodang Yisu arua parnoki ajura ya kodang ta asüdang, ashidang, O tamang makaba putu, ni nenok den kobi ka litsü, ni nenok den kobi ka aremzüka litsü, iba ya lokti dang ashiba masü, pa mulungjang nung kurtem ashiba ta asür ya. Yisui, tamang makaba putu, ta na, pa mulungjang nung kurtema itemji ngur ashiba. Tamang makaba, tamang ta asenoka, ajaki tamang ta asübaji. Nisung ka dak temulungjang shisatsü ajunga agi timla akaba. Aser ibaji nütsüngtem dang ibaji makaba ajanga tamakok anguba idaki asenoki angur. Anungji idaki iba tebu yagi Yisu dangi meyipa asenoki angur. Tukong 23, 22, 23. Nai langka inyaktsü kokra ozü dang aochiang aser yariangma. Yisui pa dang ashi, nai kokra ta shibai amanger pa asoshi ajak takoktsü. Idang yongji tanur tebu jagi nüktsü yima ayimtena ashi, ni amanger. Nai ni mamangba asoshi yariangma. Ni amanger, ni mamangba asoshi yariangma. Shibai amangdir pa asoshi ajak takoktsü. Yuda nunger sobaliba nung, teburji jenjang tulu. Teburji jenjang tulu. Idaki jabaso ka timatem nung tebu yagi jeba ayimtena Yisu dang mepishi. Tamaitsü tetezü tila akümba. Ajemalu akümba. Tebuti sür nung jenjang tulu pa jenjang ka lir saki tema ajakji toktsür tanur dang junglibo. Lokti dang junglibo, kibong dang junglibo, ni ang iladi, ni ang makai kümdi ta asüba oya. Yisu dang ayimtena asüngdang. Temeim adianutem asüdong ajak pei yari khuret alitsü akok. Kecha khuret, kibong khuret, lokti khuret. Timla maka, aser asenok ajak metet asen lima tia. Ajemalua tila kümba. Shibai amangdir ta asüdang ya nibo, ni amangra. Ni mamangtepang yariangja ta iba tebu yagi mepishi. Mati kaket nung tobo asenoki angutsü. Nenok tamang chibijang tektek dang lira iba jagi nenoki tenem dang ashitsü iba nungi iba jagi wang ta shitettsü ta asü. Iba tanubusang tebu ya chibijang kaja, ni amanger idangji dang oya. Aser ni mamangtepa tema yariangja ta aser. Kü tamangji ilaratsü akok ako. Ni bushibaji ilaratsü akok ta asüba. Kodang yamaji Yisu tsüngdang apudang Yisu atemabo Yisu ya ashi, pai temenen tanelaji artsü aser ashi, na süar aser tenarong tajak. Tanü alima makmak shishikba timtem shisa pulukur ta ajak ya temenen talemba kübok lir aser temenenji süar aser tenarong tajak. Süari maochir, süari meratar, yirutsüba, raksatsüba, tetezü temenen mapa aji. Asen lokti, asen taküm raksaba ajakji temenen ajanga maochir, shibar mametet, Adianu shibar memetettsü ka teraksatsüba tia ka nung asenok lir. Tamang tila ka ajanga, tamang aintsüba atema Tsüngrem den tesendaktep aliba indang asenoki angutsü. Aser asen Tsüngremi asenok den tamang akanga tamang nung alibaji asen Tsüngrem den tesendaktep yua aliba, Tsüngrem yagi asenok den anasa alitsü atema pai asenok dang tembar aser tanur ta ajaba asenoki angutsü. Johan tapu 15:15 nung, ni nenok dang tembartem tejaogo. Tembarji anasa aliba jaji na, ni nenok tembar tejaogo. Ni Tsüngrem nenok meimchirtem masü, ni Tebu nenok tanurtem masü, ni takar, ni tashir, na tulurtem masü saka tembar ta asübaji anasatepa aliba asenoki angutsü. Mezüng Johan tapu 3:1 nung, yamaji asenok atangji Tsüngrem chirtem lir. Tsüngrem chirtem ti taji right lir ji, temeten lir ji, semang lir. Tebua ji. Tsüngrem chir ta asünung kübuji ni niji kübua ji asenok yimya agi asenok sobaliba nunga na. Kin kidong ka aser, azü ka aser ta asüba, yamaji tamang ta asübaji iba jagi asenoki asen Tsüngrem dang tembar ka ama, adianu ka ama, par chir ka ama, tesendaktep alitsüba, aliba ajanga toker. Kodang nütsüngtemi arur, Kibuba kechiba onoki ado maritoktet ta asüng. Ak süter, tzübu süter, lokti tulu agi merenshia alibang nung na, tzübu süter, rata süter, ya koda asü. Parnok dangi mima arur, ma, pa kodang ki kati aru, pa nütsüngtemi kibok nung ta ko ya. Threaten asü, aokser tzübu süter. Kechiba tamakok angu, koda ser onokibo mesütet ta asüba. Kechiba onoki maritoktet. Kechiaser tamalenbo parnoki aritokteta lir ko ya. Mark tapu 6:7 aser 13 nung yamai shia lir, pai 12ji aja aser anana yoktsü tenzük, aser parnok nem pai temenen tanelatem madak tashi ain agütsü. Tukong 13 nung, aser parnoki temenen tanelatem aika aritoktsü, aser shiranger aika dak tutsü mezüja aneptsü, nütsüngtemi inyakba ko ya. Temenen tanela aika dak aritoktsü, tashidak aneptsü, kechiba tanübo. Kechiba tanübo arogo tashi maita. Tanübo kechiba asen taküm, asen kibong, asen lokti, tanela jenjang mesayuteter. Kechiba asüngdangtsüti. Kechiba ni ya ta shiang, kechiba ozü kibong ya ta shiang. Kü tanela jenjang kong ali. Temenen tanela aritoktetba tashi to kechi ao. Shiranger aneptsüba tashi to kong ali. Ta asüngdanger ya. Kechiba. Asüngdangtsü timlira temeim adianutem, asen tanela jenjang asüngdangdi. Ni iba jenjang litsüba sür nung ni aji asütsü nung tamakok kar aliasü asüngdangdi. Parnoki aritoktsü. Saka ano idaki tekümdangtsü kaji, Luk tapu 10, 20, 17 nungi 18, 20 tashi nungdo. Kodang Yisu nütsüngtem to yamai to yok parnoki temenen tanelatem aritoktsü aneptsü, aser parnok meyipa arudang, aya, Kibuba, onoki na ne tenüng nung tanela, temenen tanelatem aritoktsü ta arudang, Yisui kechi ashi, anüng nungi tsüngpert ama ni Satan alu ya nguogo ta shi. Iba tashi maiji asü. Tetezü nütsüngtem mulungjang nungji, Yisu tenüng nung Yisu ya agütsüba ain agi aneptsü sür nung, Yisu ain agi temenen tanela aritoktsü sür nung, onoki ashiba angago ta asü. Meimchir dak, ni iba ya ashir. Satan akümtsübaji jenjang ka lir, ibaji asükama agi. Ni aji süteba agi, ni aji asüba agi, ni onoki aji asüba agi, Satan tsüngpert ama aluba ni nguogo ta Yisu ya shi. Satan akümba aji. Kodang asükama kümdir mochinga kümer aji Satan akümer ta asüba. Idaki laishiba nungji angur. Yisui parnok nem agütsüba, yamalaibo na, kechiba Kibuba onoki maritoktet. Yamalaibo na sarasadem ajanga dang melara. Mati kaket nungjibo sarasademba aser lumiba ajanga ta shia lir. Yisui ashi aser parnok dang ashi, yamalaibo sarasadem dak alema kecha agi maritoktet. Ashiko nütsüng 19 to, pa nütsüng asem den to tenem to hitur. Parnok alidang, parnok tanela nung zükla, na Kibuba oa tokerji ta alidang, parnok tanela jenjang sarasadema maliba, akanga maliba agi parnoki makok asü. Mati tapu 26, 41 nung Yisui yamai ashi, tatidang nung metsüktsü asoshi saksalemang aser sarasademang. Tatidang nung metsüktsü atema saksalemang aser sarasademang. Kotaka sarasademer pa takaji tamang akar. Sayatia ya tesüngmangtsü mapa yangba ya asen tashi agi inyaker masü, Tsüngremer tashi agi. Asenok sarasademba anasa aoba jagi asenok tamang akar, iba tamang jagi Tsüngremer taochi angur ta asenok ajaki meteti. Nütsüngtemi parnok nungi samaoba, parnok ya aneptsüba ridoktsüba to koda sa memeteta sü. Samson taküm nunga asenoki Obendanger 16:20 nung, saka Kibubai pa toktsüogo ta pai memetet. Samson indang asenoki otsü nung meteta lir. Kibubai pa toktsüogo ta memetet, ei, tsükchi arudar sakang ta asünung mali. Aki ama to pai sengküm raksatsüba, shirongtem apuba, mulu süngzü pongto shisatsüba tashi to lir ta bilem. Kibuba tashiogo ta memetet asü. Sarasadem nung anünga liasü, analema liasü. Asen temoatsü, asen tashi maitba akümer ta asenok ajaki meteti. Iba jenjangba ya, iba tatalokba ya, timtem arubaji mapa makokba ka. Aser iba timtemji taneptsürtemi, Tsüngrem mapa inyakertemi, asenok tanela jenjang nung tashi maiba ta südi. Asen tamakoktemji, asen tanela jenjang, asen ni meyutepba ka. Aser ibaji, tanabubaji, tamang makatepa, tamang makaba. Tsüngrem dang tamang meshidi. Idaki, item ajak kechi sarena takoktsü atema lenmang ka lir, sarasadem. Taküm küm asen arogo omen sarasadem. Sarasadem ajanga tashi tuluba agütsür. Sarasadem ajanga tanela jenjang talir nemshitsür. Mark tapu 11:24 nung, anungji ni nenok dang ashir, kechisa asoshi nenoki sarasademdir aser meshidir, nenoki itemji nguogo ta mangang aser nenoki itemji angutsü. Sarasadem ajanga. Mother Teresa-i ashiba o ka, sarasadem ajanga alima ya yanglushitsür ta asü. Anungji kodang tali sarasademdir, tali alimaji tajungba kümer, aser temenen madak tashi tuluba kümer. Temeim adianutem, temenen tanela ya puba ka, lanua nungi makoktsüla tashi ka, koda asü melara, sarasadem ajanga. Mokoktepa timtem shisa pulu kur kar aliasü. Asen lima atema khuret abener, lokti atema khuret abener, tamanger shiai sarasademdi. Aser Tsüngrem o ya shir, jibijang teta kata nenok tamang lira, tenem nokshidaktsütsü. Tenem o jibijang na metemdangtsüji kecha jenjang ama liaji. Tamang tila ka aliba jagi makoktsü. Yabo janga temeimlatsüba jak anokshitsütsü. Ashiko temeim adianu. Tanü tashi asenok taküm aliba ya, sota aliba ya, ashiko temenen tanelai apuba tebui, ni amanger ni mamangba yariang ta asen tamang tila ka. Asenok tamang tila ka aliba jagi sota lirtsü akoka oya. Tanü asen jenjang aliba ya. Jibijang dang nungi tuluba küm nungba anogo teka temoatsü asütsü. Tang aliba jenjang ya, tanga Tsüngrem ta ojagi. Asen tamang tila ka aliba jagi sota litsü akok. Tamang tashi tuluba akoktsü, asen kija khuret akoktsü, lokti khuret akoktsü, kibong khuret akoktsü. Sarasadem ajanga. Sarasadem nung tali temulung agütsüdi. Tsüngremi asenok ajak moajang. Tanü sentong nung shilem agir ajak dang kanga pelar ta asenoki ano maneni teka ken ma agizükdi ni, sentong nung shilem agir ajak dang pelar ta sütsü. O jembir yanir, sentong nung shilem agirtem ajungi, pei sempet tajungtiba amshia, tesentepertem temoatsü ngudaktsü nung nenok ajak dang kanga pelar. Nenok taküm aser sempet ano tarutsü nung maneni Tsüngremi moajangma. Sentong tatem küma asenoki ken ka tendi, Züngdangba 152, 152. Pa nem na anidakjang. Lapokra asenok ajak külemi nokdaker tendi. Yisu asoshi teti mangdangdima, lenmang temesen nung pa terutima, nai ne ko ajak pa nem sapendaktsüterma, pa nem na anidakjang. Pai ain akina shitak kümtettsü, pa zü akina merükdaktsütsü, pa meim akina nela semtsü, pa lenmang joker dang nai angutsü. Pai ajak pa sülen nai anidakner ama, pa tesünepji nai meteter ama, kotak amalangtsüsa kümzükdaktsüterma, pa nem na anidakjang. Pa ain akina shitak kümtettsü, pa zü akina merükdaktsütsü, pa meim akina nela semtsü, pa lenmang joker dang nai angutsü. Pa yimli nung nai teti tesüngzü nguterma, pa tsüngdang teti nai ochi litima, nai akok tashi pa mapa nung merangtima, pa nem na anidakjang. Pa ain akina shitak kümtettsü, pa zü akina merükdaktsütsü, pa meim akina nela semtsü, pa lenmang joker dang nai angutsü. Tekülem tepiyong Tsüngremi aniba aser pa temoatsü asoshi, tatem nung asenok ajaki külemi sarasademer temdi aser iba sarasadem tembangtsü asoshi, asen o jembir dang asüngdanger, asenok ajak külemi sarasademdi. Temeshi takoksang kodaker Kibuba Tsüngrem, nisung shia khuret balala kibong nung aser lokti nung, Timla makaba, timla samaba jenjang ajurudang, Oba ne o ajanga timla tulu agütsü nung, sarasadem ajanga makoktsü tashi kecha mali. Sarasadem tashi ajanga ne ain agi onok khuretem ajak kokteter ta, timla tasen agütsü nung Oba ne tenüng asanger. Iba taküm o bener ne chirtembi kidangi shilangdi, taochi nung piladakjang. Tanaben külemi longjemer, na makülem tashi, Tsüngremer tawa bangba kübok teti naka liang ta sarasademer, Oba nai kodem longer yamaji dang sa. Amen. Kümtetba Kibu Khrista, aser Tebu temeim, aser ta